Ынчалза-даа аяк-хээлерниң болза тускай удуп, шилге чоруур удуптар-биле чуруп өөренир бис. Бир дугаарында биске болза херек чүүлдер болза шил шаажаңнар, шурук чок шил шаажаңнар херек боор. Тускай аяк-хээлерниң болза аңгы-аңгы хевирлери турар боор. Үште болза кол бистиң бо аяк-хээлерниң болза кыдыын контурлап бээр болза, тускай контурный краска турар, контурлаар удуувус турар. Оон янзы-бүрү витраж краскалар, удуптар. Мындыг. Ам ийиде болза шаажаңга канчаар бо хээлерни чуруп аар дээрге, бир дугаарында болза биске болза бо шаажаңга турар аяк-хээзин болза бо хээлерден шилип аар бис. Мында беленип-ле бо хээни болза мынчаар картонга бир дугаарында карандаштың дузазы-биле бо хээни болза мынчаар кадыг картонга чуруп аар бис. Чуруп алган соонда бис бо хээни бичии хачы-биле болза оваарымчалыг кезип алган соонда, ам улуг мынчаар көргүзүп кээн, биске мындыг хевирлиг хээ үнүп кээр. Бо хээни болза бис кезип алган соонда бо шаажаңга тускай скотчтуң дузазы-биле кыдыындан мынчаар алгаштың скотчтап аар бис. Шимчевес кылдыр. Скотчтаан соонда фломастер-биле шуптузун кыдыгларын-даа чуруп көргүзүп аар бис. Билдингир кылдыр. Шуптузун фломастерлээш долгандыр шуптузун. Бо хээни ынаа чылдырып, чаа чылдырып тургаштың, шуптузун долгандыр фломастер-биле чуруп алган соонда бо краска-биле чуруп эгелээр бис. Бо краска болза ам контур болуп турар. Кол эң хээниң болза овур-хевирин көргүзүп турар эң кол будуувус болуп турар. Бо будуктуң дузазы-биле фломастерлээн соонда, ол-ла фломастерниң кырындан бо контурный краска-биле чуруп тур бис. Ам мында болза көскүзү-биле бо кара линияларны көрүп тур силер. Бо куза хээде кара контурлуг краска-биле чураан, чураан соонда болза ам мында янзы-бүрү будуктар, шилдиң будуктарын болза көргүзүп каан. Мында боттарыңарның сонуургаар өңнерни шилип алгаштың, чижээ, кызыл өң, көк өң дээштиң. Контурный красканың чураан соонда бичии када бээрин болза манаар бис. Када бээрге, оон долдурар апаар шей бис. Бо аяк-хээзин долдур кызыл азы сонуургаан өңүңер-биле, кызыл, нугаан көк дээштиң, янзы-бүрү будуктар-биле чараштап долдурар бис. Ам дараазында болза шаажаңывысты тудуп алгаштың, эптей бо кезип алган трафарет хээвисти болза шаажаңывыска скотчтуң дузазы-биле ынчаар быжыглап аар бис. Шимчевес кылдыр. Уштарындан быжыглааш, фломастер азы маркер-биле демдеглеп аар шей бис хээвисти долгандыр. Контурлап, ынчан мону ам дараазында куза хээвисти точкалап, билдингир кылдыр чуруп алган соонда контурлап эгелей бээр бис. Контурлаан соонда ажылыңар бо мындыг хевирлиг кылдыр үнүп кээр. Контурлаан соонда оон бо хээңерни болза улаштыр база мынчаар чыпшырып чоруй баар силер. Чыпшырган соонда база дораан маркер база фломастер-биле албан контурлаан турар ужурлуг боор. Контурлаан соонда болза, бо контурувусту болза 1-2 хире минут манаар апаар бис. Кадай бээрге болза, ооң дараазында бо чырык, чараш өңнер-биле болза шуптузун долдур куду баар ужурлуг бис. Ам бо контурувус када берген соонда болза, чырык, чараш бо шилге чоруур тускай кудуувусту алгаштың болза, бо хээвистиң иштин долдурар бис. Чаа, оожум далашпай. Мындыг хевирлиг кылдыр долдургаш, ажылды база сөөлүнде болза ам кудукту 10-15 минут иштинде кадырары болза албан болуп турар. Чүге дизе бо ам дораан када бербес. Оон бо кыдыгларында болза бо мындыг ам чаа бо маркерлээн бо чүүлдерни, ватные палочки болза аштап кааптар силер, хөвеңниң дузазы-биле кыдыгларын аштап каапкаш, сөөлүнде када бээрге, контурный краскавыс када бээрге харыылап кааптар. Ажылывыстың түңнелинде болза ак шааржаннар болза боттарының овур-хевирин ап, чараш ындыг аяк хээзи-биле дола берген болуп турар. Бөгүнгү кылган ажылывыс түңнели ындыг чараш, үлүнчүг болган деп бодаар-дыр мен. Ынчангаштың амыңар дээш четтирдим.